Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Sharon Ndinda nũkũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Amwe ma maũvoo tũndũ tũkũmbanĩisye kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mwĩĩ wa kala kana kanaĩte kĩthimanĩ kwoneka wĩkĩtwe ĩkunianĩ nza wa nyũmba ĩmwe ya taa. Maũndũ ala meũkony'a mwene nthĩ kũvathĩĩwa ilovia mbĩanu nthĩnĩ wa budget yũkĩte. Gavana Abdul Swamad kwasya ndeĩsa ũtĩsyo kaũnĩ wa kũkitana na mũkũka Mombasa. Na atũmĩi ma lelũ wa Kangundo kũthi Ilovi kũkũlya silikalĩ ĩmaseũvĩsye lelũ na ũtũĩka. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya vilingi wa maũvoo, mwĩĩ wa kala kana ka myei 3 ũnaĩte kuma nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Yatta kũya Kĩthimanĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩwooneka vala mũtandĩthya wa nyũmba ĩsu wekiwa mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi ĩtina wa ũweta ethĩie mwĩĩ ũsu nza wa nyũmba ĩno wĩkĩtwe ĩkunianĩ na kũũtũnga ĩngĩ nyũmbanĩ ĩno ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ. Nthĩnĩ wa kĩlingisi kĩĩ, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyendekee kũne mũngũ ũthũkũmi wa nyũmba ĩsu na mavalũa ma ũthũkũmi ma mũtandĩthya ũsu kũũngamw'a. Ben Mũsaũ nũtũmbanĩsye livoti. Wakakuja wakakatupa hapa. Set up kabisa, ni set up. Hii yote ni landlord amefanya, ndio nishikwe, akuje sasa achukue mochari. Walikuja wakavamia. Kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mũtandĩthya ũũ kũka ĩtina wake kũweta ethĩie mwĩĩ wa kana kaa nza wa nyũmba ĩno. Ũneeni wake ũivyaĩĩwa na ĩtheka nĩ mwene wa nyũmba ĩsu, na ũla ũkwasya ĩĩ yĩ nzĩa na nzama ĩmwe ya kwenda ĩkoani ya kwaa kwa mwĩĩ ũyũ ĩmũvalũkĩle. Nĩ kwondũ ũu endaa kwongela weight wa ĩkoani nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩnakwatwa nĩ ĩkoani yĩu. Na bado ĩngĩ, ĩla tũnookie ĩngĩ, athi aandĩkĩthya statement kana nĩnĩmbithie kana, yu nasaanĩw'a mĩko ve vandũ ĩtesawa, ongela o kĩngĩ, eka kya ũtonyanga, ongela kya kũya kwa mwĩĩ. Lakini ũũ mwĩĩ no wesa kumbũka o naw'o. Na ũndũ wĩthĩaa mwĩĩ, o na ũkethĩa mwĩĩ vandũ, wamba kũsemba ũthi ũkakũnĩe polisi na nĩ aware kana mwĩĩ ũũ nũmanthawa. Waĩle kwamba kũkũnĩa, kwamba ũsemba ũkasya, "Ĩ neethĩa mwĩĩ vandũ," ũketa polisi, kana nĩwose ũ mwĩĩ ũkue, ũthi ũkaiye, ũũthamye vala wĩĩ. Ndwaĩle kũekanaa mwĩĩ vau, na ũyĩta polisi, ĩithibitisya kana mwĩĩ ũsu ũndũ wetangiwe vau. Lakini we oosa na moko make, asya, atwaa aia mocharinĩ o kwake nthĩnĩ. Nĩ kwondũ ũu ĩla wĩsĩ kana ũndũ eeiĩte o mwĩĩ, no wone esĩ kũla ũnaumisye o mwĩĩ aia. Nũndũ vai mũndũ, vai ũkũsĩ ũkwonany'a kana mũndũ ũkwasya eĩ vo. O ĩngĩ, ene nyũmba ĩno nĩmenda silikalĩ ĩlikĩlĩle na katĩ na kũomboa nyũmba ĩsu, vala mekwasya nĩmanoetw'e nĩ ineene syayo, maiweta yaomboa methĩwa matonya ambĩĩsya viasala ũngĩ kĩthekanĩ kĩĩ. Ithyĩ tũkomboethetye nyũmba ĩno yĩkĩtwe mochari, na ĩtĩthĩtwe twĩ na thĩna nayo. Takomboethisye 2016 mwei wa December matukũ 24, na ĩthĩthĩtwe na issues mbingĩ, o na mũsee wakwa akailĩlwa syĩndũ mbingĩ sya aibu. Ma auctioneers ĩla manaĩ kũũ tauma vaa nĩtũneeiwe ve kana kaiye o ĩla nũvũngũ. Kwoou tĩkũlya silikalĩ kĩndũ kĩĩ matũvetee nyũmba ĩsu ithyĩ ta ene, tĩkũlya silikalĩ yĩombowe, tĩambĩĩsya kĩndũ kyeũ kĩendanĩtye naitũ, ethĩwa nĩ kĩndũ kĩtonya ete nuksi nthĩnĩ ya mũsyĩ witũ, nũndũ vandũ vaendanasya na ũvũngũ ti vandũ vaseo, vandũ vawete andũ makoani. Nĩ kumana na kĩĩ vala MCA wa wodi ĩno ya Kĩthimanĩ, Paul Mwanzĩa Muli, waumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩvikĩe na kũvetanga vyũ mavalũa onthe ala metĩkĩlĩtye mũtandĩthya ũsu kũendeea na viasala ũyũ. Kĩla ĩla twalika vaa nthĩnĩ, ve kĩndũ kya nzeng'ya mũno nyie ta mũtongoi wa Kĩthimanĩ ward. Nĩneethĩa kũlingana na ũneeni wa mwene mochari, ve mĩĩ ĩtatũ yĩminĩte myaka 4 yĩ vaa mocharinĩ ĩno. Na kĩndũ kyu kyanzaanĩsya mũno nũndũ ĩno nĩ private mortuary, ti city mortuary. Kwoou kĩla ndonya ũkũlya silikalĩ yitũ ya County Government of Machakos, si mortuary ĩno twĩthĩĩtwe twĩ na issue nayo, na nenda kwasya kana twamĩnenga 24 hours mortuary ĩno ĩvungwe. Nenda ve mavalũa manenganĩtwe, mavalũa asu ĩmaĩlĩte ũkanzũĩwa na mortuary ĩno yĩivungwa. Kala kangĩ o na eka kũvunga, nũndũ mĩĩ ĩsu tũyĩsĩ ĩkaviwa va, nĩngũkũlya County Government of Machakos Mochari ĩno, mĩĩ ĩsu mose, mavĩndĩ asu mose, matwae City Mochari, ne building ĩindemolishiwa, nũndũ yĩthĩĩtwe katĩ, health yitũ ya andũ ala me surrounding ti nzeo nũndũ wa mũnyungo ũla wĩthaa vava. Na nĩenda kwasya maiti sieke ũthĩnw'a. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nzama ya mbunge ya budget nĩyaweta maũndũ mũkũlĩ ala meũkonya mĩkalĩle ya mwene nthĩ nĩmeũvathĩwa mbesa mbĩanu nthĩnĩ wa budget yũkĩte. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, nzama ĩĩ ya budget ungu wa mwene kĩvĩla mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩyenda ene nthĩ maikavũvũane ona vanini nĩkwĩthĩwa budgetinĩ yũkĩte mĩvango ya lĩu kwa amanyĩw'a masukulunĩ, kũandĩka alimũ ma JSS, kĩnandũ kya ũiiti kya mwaitũ kya Linda Mama, mbesa sya ũthũkũmi kaundinĩ, ũthaĩkya wa sitima ndũanĩ, katĩ wa mĩvango yonthe nĩyĩkĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kĩilovia budgetinĩ yũkĩte. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Nzama ĩno ĩla ĩminũkĩlĩilye kwosa mawoni ma mĩvĩa ya silikalĩ kũkonya mĩtũmĩle na ũwany'a wa mbesa budgetinĩ yũkĩte, nĩyaweta silingi bilioni 3 nĩsyĩkĩtwe nthĩnĩ wa budget yũkĩte no kana kũtangĩĩa kĩsomo kya mamilioni ma amanyĩw'a kwĩsĩla lĩu masukulunĩ, ilovia ila inaĩ indavetangwa. Komiti hii ya bajeti imeenda kufanya ushauri ya mambo inaitwa public participation katika kaunti 20 ya Kenya. Ilipofanya ushauri, wananchi wameshtuka sana waliposikia pesa ya kulisha watoto shuleni imeondolewa. And therefore, school feeding program is there. We have provided for the money and it will continue uninterrupted. In the first phase, we will be proposing around 3 billion Kenya shillings into the fund. And we have had a conversation with the committee chair of education and also treasury that school feeding is non-negotiable. That is something that we should never, ever even contemplate to remove again in our budget. If anything, it needs to be enhanced. Mũvango ũngĩ wa vata ũla nzama ĩĩ yĩkĩte mbesa nĩ nthĩnĩ wa kũandĩka alimũ ma JSS no kana kũtangĩĩa kĩsomo kĩĩ kya sekondalĩ nini kĩla kũvikĩa oyu kĩendee na kũtambaĩka kumana na mũkomo wa alimũ aa kwa vakuvĩ mwai ũmwe oyu. Again, consulting with the relevant departments and education department in parliament, that we have provided resources for the confirmation of JSS interns into permanent and pensionable terms. Ateo nzama ĩĩ yĩenda mũvĩa wa kĩnandũ wĩthĩawa ũyĩany'a mbesa ii kwa ngava sya silikalĩ nene vamwe na silikalĩ sya kaunti ĩvindanĩ ĩla yĩanĩĩe vate kũselew'a, no kana kũĩkĩĩthya mĩvango na ũthũkũmi wa silikalĩ ĩĩ kĩ-maendeeo yĩinakwama. We have added the equitable share from the previous 375 billion Kenya shillings into the current figure which we'll be proposing for approval, that the equitable share in Kenya in the year 24-25 will now be 400.1 billion Kenya shillings, which means more services into the healthcare, more resources into agriculture, more resources into ECD, more resources into water distribution, and all the other devolved functions. Sisi tunalotilia mkazo sana, tunapopitisha bajeti, wacha pesa itoke kwa wakati unaofaa, ili, yaani, kama ni miradi ya maendeleo ifanyike kabla ya mwaka kuisha. Maanake mara nyingi kuna kitu wanaita absorption ama matumizi. Mradi umepewa pesa, lakini mwaka unaisha bila kufanya mradi ule. Maũthũkũmi angĩ ma vata ala meũnĩka na mbesa mbajetinĩ yũkĩte nĩ vamwe na mĩlatĩ ya maendeeo ĩla ene nthĩ manendekethisye kwa nzama ĩĩ ĩvindanĩ ya wosany'a wa mawoni, ũiiti kwĩsĩla kĩnandũ imbya kya SHIF, ũiiti kwa amwaitũ wa Linda Mama, mbesa sya HELB kwa amanyĩw'a nthĩnĩ wa mayunivasĩtĩ, na ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima ikono syonthe sya nthĩ, katĩ wa maũthũkũmi angĩ maingĩ. And we had public hearings in 20 counties in this country. So we have another budget of 2 billion, which will be supporting projects proposed by Kenyans in different 20 counties. There is the issue that we have raised here about Linda Mama. It has been a conversation that we've been asking. We've been saying that it has been helping a lot of our mothers when they go to the hospitals to give birth. The enhancement of the health sector through provision of additional funds to the universal health care, which is also critically important, and it is also a key component in the manifesto of the Kenya Kwanza government. We are creating new entities. They need to be capitalized. We'll be adding more than 25 billion Kenya shillings into healthcare so that we make universal healthcare accessible to all Kenyans. We have also, and will be proposing for approval in the National Assembly, an extra 14.5 billion Kenya shillings, money that will go into connectivity of electricity in all the 290 constituencies in Kenya. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisokethya kauntinĩ ya Masakũ, mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩyavĩtũkĩthya livoti ya nzama ya wolotani ya mbunge ĩno ĩla ĩkonetye kũseũvya nzama ya andũ atano ala mavanĩĩwe kũthi kũthũngũlũla ũla ũkusũsya mwanya wa mũandĩki nthĩnĩ wa nzama ya ũandĩkani ya kaunti ya Masakũ, mwanya ũla kwa oyu ũkwatĩĩwe na waĩlĩte kusũw'a kwĩanana na mĩao. Daniel Mwongela ena maũvoo. Stephen Mwanthi ndaneena na andĩki ma maũvoo vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, ĩtina wa kĩkalo kyu kĩ mwanya, vala ma MCA ma mbunge ĩno mavĩtũkĩthya livoti ya kũseũvya nzama ĩsu ya andũ atano. Nĩwaelesya kana nzama ĩĩ yaĩlĩte kũseũvw'a kĩ-mĩao kũnyuva mũndũ ũla ũkusũsya mwanya wa mũandĩki wa nzama ya ũandĩkani kauntinĩ ya Masakũ, ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũthei kwa kavinda, na kwĩanana na mwĩao waĩlĩte kusũw'a. Na nĩasya mũthenya wa ũmũnthĩ nĩtwetha na kĩkao kya mbunge special kĩla tũũkĩte nũndũ wa kũbeat deadline tũnengawe. Ĩvinda yĩla ngavana wetha ayenda County Public Service Board mũthũkũmi wayo, vethaa vaĩlĩte kũseũvw'a nzama ĩtawa selection panel ya members atano. Kĩ-mwĩao, members asu maĩlĩte kuma, ũmwe aĩlĩte kuma katĩ ka High Court ethe wakili, wa kelĩ ethe aumĩte kwa accountants, ethe ekĩte accounting, wa katatũ ethe aumĩte katĩ ka private sector, na wa kana aĩlĩte kwĩtha aumĩte katĩ ka union ya athũkũmi. Na nĩtĩ na masyĩtwa asu nĩmo tũnaeteiwe nĩ kenda tũseũvye nzama ĩsu ĩla ĩkũthi kwĩkala nthĩ, nayo ĩnengwe masyĩtwa ma andũ nĩ ngavana ala preferred matw'ĩke secretary ma County Public Service Board. Ũngĩ mũnini wa spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwaelesya kana ĩtina wa nzama ĩsu ya andũ atano kũthũngũlũla mũndũ ũsu ũmwe katĩ wa andũ atatũ ala mendekethetw'e kusũsya mwanya ũsu, ĩsyĩtwa yake yĩkatũngwa mbungenĩ ĩno ya Masakũ no kenda kũthũngũlũlwa na kũvĩtũkĩthw'a nĩ kenda kwambĩĩsya wĩa. Na ĩla mekalaa nthĩ mo meũthũima, mamũnenge, matwaĩe ngavana masyĩtwa ta atatũ, aende akose yĩmwe ĩsyĩtwanĩ yĩu. Ose ĩsyĩtwa yĩmwe nĩyo ũkwete ĩngĩ mbunge. Nao yooka mbunge tũke ĩsyĩtwa yĩu tũkosisya yĩu ngavana waete. Ketha nayo nĩ suitable, ĩndĩ twĩ tũ approve wĩthĩe service board nĩyamesya mũandĩki, tondũ ũla wĩthaa vo oyu nĩ acting, na kĩ-mwĩao ve ĩvinda ĩla mũndũ aĩlĩte kũ act ovisinĩ. Kwoou nĩtũkwenda kwĩthĩa na secretary wa board wĩsĩlĩte mokonĩ ma nzama ĩsu, akatwawa kwa ngavana na akaetwe mbunge, mbunge ĩkamũthũima nĩ kenda ĩmũvĩtũkye aende akalika ovisinĩ. Katĩ wa andũ ala mavĩtũkĩthw'a nĩ evo Gregory Kĩvua, Nelson Osiemo, John Mwangi, Ruth John na Deborah Muya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa mwako wa mbunge wa kaunti ya Masakũ. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Nassir, nĩwaweta kana matĩĩsya mayĩsa ũmũtũnga ĩtina kaũnĩ wa kũkitana na mũkũka kauntinĩ ĩsu. Ũũ nĩ ĩtina wa maovisaa ma KRA kũvithũkĩa kĩsese kyake kya radio na kĩla kĩ ngalĩkonĩ ya Mũkomanĩ maiweta kana ndethĩĩtwe ayĩvĩa koti, vala waweta kana aa nĩ matĩĩsya silikalĩ yĩ namo, aiweta kana ndeĩtĩkĩlana na kĩĩ. O na ũu wĩ vo, atandĩthya ma mũkũka sokonĩ wa Kongawea nĩmataana ĩtina wa ũthokya maloli atano ma mũkũka na matũngĩa mũvĩa wa koti wa Embu na ũneeni wa President William Ruto wa kũendeesya ũthoosya wa mũkũka. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaumanĩa vanene kĩko kya maovisaa ma KRA kũvika nthĩnĩ wa kĩsese kyake kya Radio Rahma vala makwendaa ũkua syĩndũ maweta kana mayĩthĩĩtwe mayĩvĩa koti, vala Nassir ũkũweta kana kũu nĩ kũtĩĩsw'a nĩ silikalĩ nĩ kumana na mũũngamo wake mũlũmu wa kũkitana na ũtandĩthya wa mũkũka. We are not going to be intimidated by this. No, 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 no. Hii mambo ya kutishwa tishwa, ati sijui mfunge biashara zangu. Hapana. Hata hatufungi. No, no, no. You came here, you are coming in. Watu wote ambao kwamba nimeongea nao, everyone is saying they are not aware. My friend, kama mmetumwa kuja kutuharass, hatuwezi waharass. No, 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 no. Hatuwezi waharass. We are going to take this matter even further. Hii kitu kama mko kando inafanya hii mambo mpaka munaona ya kuwa tutatishika namna hii, kwa lazima watu wetu watumie sumu. We will continue. Nasir nĩwaweta kana ndevikie kũsyoka na ĩtina nthĩnĩ wa kaũ ũũ, aiweta kana ndetĩsw'a na nũkũendeea kũkitana na mũgũka vala ndongoi ila siatĩanĩte nake syũmanĩa vanene ta mbee ya President William Ruto kwĩtĩkĩlya mũgũka vala mamenda silikalĩ ĩvikie kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila vandũ va kũambĩĩsya matĩsya. Nyinyi mmekuja hapa tayari, you've already threatened, mnasema ya kuwa tunabeba matransmitter, tunabeba nini? Hatujasema hivyo, tumesema tumeongea nao vizuri. Hawa watu wote walioko hapa, and they will also be part and parcel of the team. Mimi naambia tena, we will not be cowed. We will not, hii kitu, tutaenda tu. Tutaenda. My friend, mlango uko pale, wacha tuongee na watu huko nje. Juzi tu tulisikia Deputy President alikuja hapa, wakasema watu wa drugs watashikwa. Mpaka wa leo hatujaona watu wa drugs wameshikwa, lakini tutasubiri ile ikifika mwaka mmoja wa mwisho ndo tutakuja kusikia sijui mheshimiwa fulani ndo anafanya drugs, sijui nani ndo anafanya drugs. Sisi tumesema hili swala la drugs sasa tuliwache kutumia kwa siasa. Watu wafanye kazi. Tunataka kuona watu wameshikwa. Hiyo mihadarati ambayo inauzwa, serikali inajua nani ndo anauza. Kyama kya ODM nakyo nĩkyonany'a kũlea kũanĩwa kwoo nĩ kumana na matĩsya ala Gavana Nasir wakomana namo ũmũnthĩ, vala nthĩnĩ wa valũa ũla mũandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM Edwin Sifuna waandĩka makũweta kana ũũ ti waĩlu nĩkwĩthĩwa Nasir ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ndawa sya kũmila. O na wĩ o vo, ĩtina wa President William Ruto kwĩtĩkĩlya mũgũka kũlika kauntinĩ ila inaleanĩte naw'o, atanĩthya ma mĩraa ũmũnthĩ nĩmalikya maloli atano ma mũgũka sokonĩ wa Kongoya, vala kwakũsĩwa nduuthĩ katĩ wa atanĩthya aa na maovisaa ma kaunti nthĩnĩ wa Cesspoint ngalĩko sya Bonje. Atanĩthya aa nĩmatana vanene vala maweta kana kwa kĩlungu kĩla mũgũka ũtanetĩkĩlasw'a kũlikw'a vaa Mombasa nĩmakomanĩte na ngalama nene, vala makũlya mavikie kũnengwa mwanya kũendeesya ũtanĩthya woo nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Muguka ni halali, na vile serikali ya kaunti ya Mombasa imetufanyia mambo mabaya sana juu tumeenda hasara ya pesa mingi sana, na hizo pesa ni kama, inaweza kuwa kama milioni 50 hivi na siku kadhaa, na watu wengi wetu, watu wetu wamepata shida mingi sana. Hii muguka, yaani, tunategemea kusomesha watoto wetu kwa mambo mengine. Tunashukuru rais sana kwa hayo mambo ametufanyia. Tulikuwa tunaumia sana, tumeumia sana baba. Uone vile rais tumeumia, sisi ni wazee tunakaa hapa, tunaongea, tulikuwa tunasema na sasa tukutuletea na tena tutakuongea, tutasema na wewe. Maana muguka ndio inafanya umarisha soko ya Kongoya. Kongoya kabila muguka, Kongoya haiwezi imarika, haiwezi kuwa na biashara, biashara itafanyika kwa vizuri. Sisi tunalia muguka kwa sababu muguka ndio mradi ambao unatuimarisha si vijana. Ni ombi langu kwa rais tena kwamba atutafutie soko hata eneo zingine zenye muguka haingii iweze kuingia, maanake imesaidia watu wengi hapa Kongoya. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Atũmĩi ma lelũ wa kuma Kangundo kũthi Ilovi nĩmenda silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa malelũ kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũtũngĩĩa maima ala maendee kũneneva lelũnĩ ũũ. Aa maweta kana ve mbanga mbingĩ syambĩĩumĩla lelũnĩ ũũ yĩla ngalĩ ikwathũkĩa maima na kwasya nzĩa, na mũno masaanĩ ma ũtukũ. Yu silikalĩ yĩkũlw'a kũĩkĩĩthya kana lelũ nĩwaseũvw'a na ũtũĩka mwĩanu kwĩthĩwa mavinda maingĩ yĩla maliko kana maima malindwa manangĩkaa mĩtũkĩ. Mboni Mũtĩsya na maũvoo. Kumana na mbua mbingĩ ila ĩnauie na kwananga lelũ ũyũ, ene nthĩ vamwe na atũmĩi ma lelũ ũyũ menda vosa matambya ma mĩtũkĩ ma kũlinda maima ala maendee na ũtonyeka, no kana kũsũvĩa wanangĩko mbeange ũla ũtonya ũvĩngĩsa maũndũ ma ũkui. Na tũitũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa mbua ĩla nene ĩnauie. Twenda silikalĩ ĩmanye mbua ĩsu ĩnatiie wanangĩko wa lelũ ũtaaonekana before. For example, vandũ vaa tũũngyĩ, lelũ ũnatikĩlĩkanile vyũ. This is a very important road. Lelũ ũkwatanĩtye Nairobi na Kangundo. Tũteũtala na tũtaoni tũla twĩ vaa katĩkatĩ. Lelũ twĩenda ũseũvw'e urgently. Kĩsio kĩla kĩkũnĩkĩte mũno na kĩna maima maingĩ nĩ kuma Koma kũthi Namala na Joska. Maenda mũyumbe wa kĩlungu kya Matũngũlũ asukume silikalĩ nene no kana ose matambya ma kũseũvya lelũ ũyũ. Na naĩ former councillor wa ĩvinda yĩla kwaĩ councillors, and I was also the deputy mayor of Kangundo Town Council those days. Nĩenda kwasya, nĩasya mwasisya kũũ kwitũ malelũ nĩw'o nĩmanaanangĩkie mũno, na lelũ ũũ wa Ilovi no ũngĩ wa kũthi na Mĩtambonĩ, sorry, wa kũthi na Machakos nĩ mũthũku na wĩna potholes, na ũũ nĩ wĩa wa national government kũlikĩĩla. Nĩtũkũkũlya Mule, Mheshimiwa Doctor Mule, ũka on the ground wone ũndũ ma potholes maingĩvĩte, ũtetheesye ene nthĩ ma Koma na ma Matũngũlũ as a whole, nũndũ kuma athi kũko potholes are very many. Maima ala methĩĩtwe lelũnĩ ũyũ meũta kana mothothe maũndũ maingĩ ta mbanga ila syendee na ũkũsĩĩwa kĩla mũthenya na kũete ngalama nene na ĩngĩ kũtia aingĩ mena maũmĩsye. Ĩso, ngalĩ yathũkĩa yĩima yĩĩ ĩnavĩtie yathi ũlika kũũya mĩtaũnĩ, kalivũ yĩũmĩsya andũ. Na ĩtina ve ngalĩ inaumĩte ĩtina wayo, nasyo syakongana. Lelũ wa Kangundo, Nairobi, nĩ lelũ wa vata mũno. Andũ onthe ala mekala Ilovi, area ĩno nĩyo area yoo ya kwĩkala. Andũ onthe ala meũthũkũma Ilovi, ĩno nĩyo area yoo ya kwĩkala. Na andũ kũthi Ilovi na kũtwaa mĩio yoo ndũnyũ, na mothũkũmi ala onthe mathũkũmawa na mĩio kũetwe kũũ nĩ thĩna mũnene. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe, ethĩwa ve ũndũ ũtũtethya ithyĩ andũ ma Kangundo kana Matũngũlũ, ũka ũtũtetheesye, ũsisye ũndũ national government ĩtonya kwĩka maima, na weeka ũu, ithyĩ tũketha tũyĩw'a mũyo, na tũketha tĩsĩ kana twĩna mũtongoi wĩ mbee ũtonya ũtũtetea kĩlĩonĩ kĩ. Na nĩngĩ nĩtĩsĩ, ti ĩndĩ nĩtĩkwambĩĩa, lakini na andũ sisye lelũ nũndũ wĩna a lot of accidents, nĩkwĩthĩĩtwe mathĩna maingĩ ma accidents and all this, na nĩtũũkũkũlya kwa ndaĩa syonthe. Come on the ground, vĩtĩla kũu lelũ ũsyaĩĩtye, nũkwona maima maingĩ mũno. Ĩngĩ mayenda mwene kandalasi ũla ũtonya ũnewa lelũ ũyũ athũkũme nesa na kũĩkĩĩthya kana lelũ ũyũ ndũnanangĩka mĩtũkĩ, kwĩthwa mavinda maingĩ kwĩthĩawa na kũseũvya lelũ ũyũ na ũyanangĩka kwa kavinda kanini. Lelũ ũũ wendete ũtilĩkangĩte, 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 na tĩkũlya silikalĩ contractor ũla ũkũnengwa lelũ aũseũvye with some level of permanence. Ti nĩwaseũvw'a ũmũnthĩ, ũnĩ wanangĩka. Andũ matinda vo ũmũnthĩ, ũnĩ ndwĩsĩlĩka. Ũseũvw'e ta lelũ ila ingĩ iseũvaw'a kũndũ kũla kũngĩ. Tũyonaa lelũ iseũvw'a vandũ vamwe kĩla mũthenya. Lelũ sya kuma vaa Ilovi ũendete na Thĩka, nũendete na Kĩkũyũ, nũendete na kũndũ kũla kũngĩ. Wĩthĩaa lelũ isu nĩ ndũmu na nĩ permanent. Na contractor aseũvya, lelũ nĩwaseũva. Seũvĩw'a yĩima yĩ, lelũ ũũ nũvanũe. Nyie ndiaona twĩ na jam kataoni kanini ta Koma. Kataoni kanini ta Malaa twĩ na jam. Na kũ access Kangundo through Kangundo Road, Caltex, Umoja One. Lelũ ũsu w'onthe ũvanũe. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu ya Keboni Mũtĩsya nĩyo ĩkũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo witũ. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũ-withdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ, na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972 kwa ũvoo mbeange. Nĩ kalivũ ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Maũndũ ma masomo sukulunĩ wa Nyali School kauntinĩ ya Mombasa nĩmatambaĩka ĩtina wa asyai kũvika sukulunĩ ũũ mayenda kũthungũla bodi ya ũũngamĩi wa sukulu ũũ na ũla ĩvinda yaw'o yathelie mweinĩ wa katatũ mwakanĩ ũũ. Nĩ kwakũsĩĩwa nduuthĩ katĩ wa asyai na mwene kĩvĩla wa bodi Benjamin Gitonga, ũla ĩvikĩte sukulunĩ ũũ kũneena na asyai nĩ kana maatĩĩe mwamũlo wa koti wa ũtongoi mũvĩtu ũendee nginya yĩla ĩkoani yĩla yĩ kotinĩ yĩkavikĩĩa kũthela, ũndũ ũla asyai aa mekũleana naw'o. Angelina Mose nũkũtũelesya. Nĩ ũndũ maũndũ meilye ĩtina wa ngusanĩsyo katĩ wa asyai ma sukulu ũũ na mwene kĩvĩla ũngamĩi wa sukulu ũũ, Benjamin Gitonga, vala asyai mevikĩte sukulunĩ ũũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kũmũng'uthĩla sukulunĩ ũũ ĩtina wake kwĩthĩwa ekalĩte kwa kĩlungu kya myaka 4, vala kwĩanana na asyai nĩ kana mĩao ya sukulu ũũ, bodi yaĩlĩte ĩkala kwa kĩlungu kya myaka 2. Our constitution says that you cannot serve for more than 4 years. But this board has been in the office for more than 8 years now. So we feel aggrieved. Wazazi hawajafurahishwa na hiyo court order kwa sababu imeleta chaos kwa shule. Former chairman wa hii shule anaamua kuwa physical kwa sisi ambao ni wazazi, ambao tunataka majibu ya kwa nini shule imefungwa, watoto wetu hawasomi, and he actually slapped me on this side. So I feel very disappointed as a woman in this country. I feel very disappointed as a parent in this school. I feel Asyai aa na ala meũ na ũthatu mwingĩ mũno nĩmakũweta kana ũngamĩi ũũ nũvalũkĩtye sukulu ũũ kwa ũtũmĩi mũthũku wa ilovia, vala makũweta kana silingi milioni 14 iyĩsĩkĩĩe ũndũ syatũmĩkie, ũndũ ũla maweta kana nĩũtũngĩte sukulu ũũ na ĩtina. Tumefanya uchaguzi March 16th, on 20th of March, mtu akaenda kotini to try and get a court order. Wakakatazwa. Then on 29th, on a Good Friday, wakaenda wakapata court order ya kuzuia the new board from taking over office. And very interestingly, ikaamuliwa ati wale ambao walitolewa na wazazi warudi wakae kwa ofisi mpaka hiyo kesi ku challenge the elections isikizwe. Hatujawahi kuona uamuzi kama hii. The people who have mismanaged this school cannot be allowed to continue mismanaging the school. The cafeteria is in a bad state. This school is dilapidated. It has not been repaired for so many years. The performance of this school is coming down by the day. So as parents, we are saying that we are dissatisfied with that court order and we want our school back. Ĩngĩ nĩmonany'a kũlea kũanĩwa kwoo nĩ mwamũlo wa koti wa Mombasa wa kana bodi ĩĩ nĩyo yaĩlĩte ĩkala ũtongoinĩ nginya yĩla ĩkoani yĩla mathakĩtye kotinĩ ĩkavikĩĩa kũthela nĩ kana ala manasakũiwe mweinĩ wa katatũ mavikĩĩe kũlika ũtongoinĩ. The only thing we want to tell the board is that we are the stakeholders, we are the owners of the school. And for now, as I talk right now, we are going to withdraw all our students to see if the school will continue or not. We'll withdraw them till a solution is found. Wao wanajua wazi, sisi, there is accountability which we need, there is a forensic audit, or audit we need to do, mpaka tujue ile pesa yote over the years zimekwenda wapi. Manake we cannot make losses. Immediately wao wamekuja kwa offices, we start making losses. Na wĩ o vo mwene kĩvĩla ũũ Benjamin Gitonga nĩwaweta kana we evikĩte sukulunĩ ũũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kũneena na asyai nĩ kana mamine ngusanĩsyo ii vala ũkũweta kana aatĩĩte mwamũlo wa koti wa kũtongoesya nginya ĩla ĩkoani yĩla yĩ kotinĩ ĩkathela. I want to assure all members of the club that let's come together, let's reason so that we can have a good. That's the most important. I want to ask our members to be calm. Let's come together, listen together. Gitonga is always willing to follow the law as it is. We are governed by the rule of law in this country, as a court order which was given, and if I don't do that, there will be a contempt of court. And all I wish is that members could be come together. Because we have been told to do an arbitration. That's the process I'm really working very hard to make sure that there's an arbitration. We sort out this issue once and for all. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ovisi wa ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwakwatene na wa State Department for Gender Kitui vamwe na National Council for Population Development kũneenany'a na amanyĩw'a ma sukulu sya mũsingi kuma location ya Mũlutu ĩũlũ wa kwĩsũvĩana na ũwau wĩ mũisyo wa mũthelo kwĩva tene vamwe na kwĩvetangana na syĩko ila itonya kũmekĩa mũisyonĩ wa kaũ wa kĩ-mĩvaĩ. Makundi aa meethĩwa na kĩkalo sukulunĩ wa mũsingi wa Mũlutu, Kitui kya Katĩ. Amanyĩw'a ma eĩtu nĩmatetheka na tũtaũlo twa mwei, vala naw'o ovisi wa Doctor Irene Kasalu wathala kũnyaĩĩkya tũtaũlo masukulunĩ onthe Kitui me 1290, vamwe na kũkwata mbau amanyĩw'a ma anake. Onesimus Kyalo ena maũvoo. Amanyĩw'a ma sukulu kauta sya mũsingi kuma loketioninĩ ya Mũlutu, Kitui kya Katĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩmatetheka na tũtaũlo twa mwei kuma kwĩ ovisi ya ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, vala makundi angĩ, ĩvo ĩla ya State Department for Gender na ĩla ya National Council for Population Development methĩwa na ũneenany'a wa kũtaa amanyĩw'a ĩũlũ wa mowau ma mũthelo, mũisyo wa kwĩsũvĩa na kũkua mavu mate mũvangonĩ, vamwe na mũisyo wa kwĩyĩthĩĩla katĩ wa kaũ wa kĩ-mĩvaĩ. Ũneenany'a ũũ watwawa nthĩnĩ wa sukulu wa mũsingi wa Mũlutu, vala amanyĩw'a ma sukulu isu ingĩ mevikĩte. Ovisi wa ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui nĩwathana kũnyaĩĩkya tũtaũlo twa mwei kwĩ amanyĩw'a ma sukulu sya mũsingi 1290 kauntinĩ ya Kitui, kĩthitonĩ kya kũseũvĩsya kana ka kelĩtu mawĩthyũlũlũko maseo ma kũsoma. Ũmũnthĩ twĩ sukulu wa Mũlutu Primary, vala tũkĩte kũnenge syana sitũ sanitary pads sya eĩtu. Kũtũngĩa alimũ vaa mũvea nĩkwĩthĩwa nĩmanonie nĩ ũseo matwĩte wĩthĩa nĩtwoka nĩtwaneena na syana sya eĩtu. Na ĩla mwiso twamina twamanenge sanitary pads vamwe na syana ila ingĩ sya syĩthyũlũkĩlĩte sukulu ũno. Ngĩsyoka ngwasya kana asyai ala me vaa nĩtwamanenge ũtao na twamatavya syana sitũ sya eĩtu isisũvĩwe, na ti syana sya eĩtu syĩ syoka, ona syana sya tũmwana. Na Mheshimiwa Irene Kasalu nĩwathanĩte ona teka kana ka kelĩtu kũnengwe sanitary pads, kamwana nako nĩkothi kũnengwe mbokisa kana o syĩndũ ila ingĩ, nĩ kana wĩthĩe syana syonthe nĩsyethĩlwa empowered. Ona wĩ o vo, ovisi wa ndongoi ya aka nĩwaweta kũkwata mbau amanyĩw'a ma tũmwana no kana onamo maikavathũlwe. Twĩ kaunti nĩtũthi sukulu syonthe sya kaunti, vala nĩtũũnengane sukulu 1292 sukulu sya primary, na kĩla kana konthe ka kelĩtu katika Kitui County wĩthĩa katonya ũkwata packet nyanya sya sanitary pads. Kwĩanana na Luciana Ndila, afisa wa kũkita na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ, nĩwaweta kaingĩ amanyĩw'a ma sukulu methĩĩtwe mayĩsĩla kaũ wa kĩ-mĩvaĩ, na nĩkyo kĩtumi kĩnene kya kũendeea kũneenany'a namo ĩũlũ wa ũndũ matonya kwĩsiĩĩa kwĩyĩthĩĩla mũisyonĩ wa kaũ wa kĩ-mĩvaĩ. Tũmaneenie kuhusu the triple threat, ila syĩndũ changamoto ila syana isu sya matukũ aa sya ĩvinda yĩĩ syendee na kwona. Kĩmwe nĩ teenage pregnancy, kĩngĩ nĩ sexual and gender based violence, na kĩngĩ nĩ HIV. Na nĩtwaneena namo na kwongelany'a nĩu tũkwatanĩte, twetha na kĩkalo kĩseo, twamavundĩsya ũndũ maĩle kwĩsũvĩa, na twavundĩsya eĩtu ũla ũndũ maĩle kũtũmĩa tũtaulo, na nĩtwamaete tũtaulo twoo. Na wĩ o vo nĩwaweta kana nyũmba ya kwovosya ene nthĩ ala makwata kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kauntinĩ ya Kitui nĩkũtetheesya vanene kũola mesilya na syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, na ila waweta ta syĩkathĩĩte mũno. Sexual gender based violence nĩ mbingĩ mũno vaa Kitui na nĩkonetye mũno syana ino nini, ona sya primary school kana sya secondary school, ala nĩmo tũkwĩta adolescents, nũndũ mo mai na wasya mũnene wa kwĩsũvĩa ĩla matatwa kwĩka kĩndũ kĩu kĩtonya ũmaetee mathĩna. Na ovisinĩ nĩmaetae report, na report ila twĩla ũkwata kuma ovisi wa, kuma police, nũndũ police ve maofisa ala madilĩaa na syĩndũ ii sya SGBV kana sexual and gender based violence. Nĩtwonete kana ĩũlũ wa zaidi ya 80 kwa 100 kesi ila iripotiawa police station syonthe sya Kitui County nĩ kesi sikonanĩtye na sexual and gender based violence kana kũvukwa kwa syana nini. Makoniside kwaka rescue center kana safe house, tũsyĩtaa safe house, vala ala ma violatiwa ĩkwani endee na kwĩkwa uchunguzi mambe ũvithwa vau maĩsa kũsyoka kwoo. Ũũ nĩ ũmwe wa mũmanyĩw'a na ũla watetheka na momanyĩsyo asu vamwe na tũtũlo twa mwai, ĩneena na andĩki ma maũvoo. Told us how to put the sanitary towels onto our inner wears and how we should stay with the sanitary towels. I say thank you to them for coming to teach us because they created awareness, we didn't know, some of us, and they made us to stay away from them so that we may choose our careers well, so that tomorrow we may be like them. We say thank you also to Irene Kasalu for sending them here to teach us what they taught us. Easy to be a banker, easy to be a lawyer. Ve na vata wa amanyĩw'a kũnengwa motao ĩla me masukulu no kana kwĩvetangana na syĩko nthũku ila itonya kũvĩngĩĩsa masomo moo ta kũitava tene vamwe na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, kĩndũ kĩla kĩtonya ũvĩngĩĩsa masomo moo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Mũlutu ũla wĩ Kĩtui kya Katĩ vaa kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya vethĩwe mawalyũku nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩnandũ kya nthĩ yonthe. Kĩeleelo kĩnene no kũmina mathiĩ na ũkũno wa ũvĩndũku wa nzeve nthĩ ya Africa. Ruto nĩwaelesya kana vai vata wa ũneenanĩsya maũndũ ala mevo kwa oyu, nũndũ nthĩ mbingĩ sya Africa nĩsiendee kũkitana mũno na ũsyao mũnene wa ilovia kana interest rates, na ĩngĩ nĩsiendee kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Aneenea ndeto ii kavindanĩ kala ũkũvingũa ũmbano wa 59 wa kĩla mwaka wa ikundi ya vengi wa Africa Development Bank na Africa Development Fund nyũmbanĩ ya KCC Ilovi. How are you, sir? I'm good. Hello. How are you? Very good. Welcome. Climate change is a threat multiplier. Its direct impact and related responses negatively affect our fiscal position through reduced revenues and increased public spending. The frequency of extreme weather events continuously diminish the resources available for public investment and provision of critical public goods such as health, education, and other social services. In particular, climate change has often resulted in substantial reallocation of resources towards mitigation, adaptation, and resilience. This is why Africa advocates for a financial architecture that integrates the issues on climate change and public finance at the center. I am proud of African heads of state who have not hesitated to make their voices heard in various fora, including through the Africa Leaders Nairobi Declaration on Climate Change and Call to Action that we held here in Nairobi. Climate change and sovereign debt are now firmly integrated, trapping governments in a vicious cycle where increasing losses and damage from climate impacts leads to rising costs of mobilizing resources for public investment. With such high financing costs and constrained government budgets, developing countries continue to struggle investing in low carbon and climate resilient development. At risk, therefore, are both climate action and our sustainable development goals. A better, more responsive, and fairer international financial architecture is urgently needed, and time here is of the essence. Mũka wa mũnini wa President Rachel Ruto nĩwakũlya Akenya maendee kũvoyanĩa na kũvoyea ndongoi vamwe na mĩsyĩ nĩ kenda yĩthĩwe na ngwatanĩo. Aineenea mũkaawanĩ wa Safari Park mũsyĩnĩ wa Ilovi kyathĩnĩ kya kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kya mboya sya nthĩ mũkaawanĩ ũsu kwĩ ũnĩ, Rachel nĩwaweta kana kavindanĩ kala andũ matwaĩĩsya mboya nĩmathokasya Ngai na maũndũ mayaĩla. Nĩ kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ ndongoi kauta. Evo mũka wa mũnini wa mũsumbĩ Pastor Dorcas Rigathi na mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana Anne Waiguru katĩ wa angĩ. I encourage all of us to pray for one another and our leaders as an acknowledgement that without God, we cannot do much. Let us continue to pray for families, the fundamental unit of society that is vital for the future of our country. We must work tirelessly to strengthen our families and instill values of integrity, hard work, and the fear of God. Let us also integrate prayer into our daily plans and our workplaces. As the Lord blesses our nation, we shall not fail or forget to give thanks. Let us follow his commands, laws, and decrees, because we know that our nation's safety lies in being a God-loving, God-fearing, and God-worshipping people. When we pray, we are inviting God into our lives and asking for his guidance. When you start to write the story of a family, you cannot remove a woman from it. As we are here today in this convocation, desirous that we may birth a new dispensation, to rewrite the story that has been written, and we want to correct the errors in our families. We are indeed greatly honored to be led by men and women who believe in God and who have unashamedly put their faith in front even as they govern this country. It's indeed a unique thing for our country, and we pray that for those of us in leadership, that we will walk the path of our faith, standing always in the gap, and always remember to be in repentance so that our nation may be healed. Na mũthya, kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom nũnenganie kĩmanza kya silingi milioni 15 sya ũtetheesya ĩseso ya kũsũvĩa, kũtũngĩĩa na kũsiĩĩa kwanangwa kwa syĩndũ kana mawĩthyũlũlũko nĩ andũ. Mũũngamĩi mũnene wa kambuni wa Safaricom, Peter Ndegwa, nĩwaeleisye kana ĩseso yĩĩ yolotete kũsũvĩa mĩtitũ ya nthĩ ya Kenya, vamwe na kumĩlya wĩa ũla mĩtitũ ĩtethasya nthĩnĩ wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. O ĩngĩ nĩwasya kana ũte na kwaĩlya ĩseso yĩĩ, maũndũ ma mĩtandao kana network nĩmekwĩthĩwa mayaĩlw'a nĩ kambuni ũũ wa Safaricom konanĩ syonthe ĩsesonĩ yĩĩ. Mathaũ aa makwataĩw'a mũthenyanĩ wa Madaraka Day, ĩtukũ yĩmwe ya mwei wa thanthatũ, vala ngalĩ 56 ikathaũka na yambĩwa nĩ mũsindi wa mathaũ aa ma mwakanĩ mũvĩtu, Team 48, ĩla ĩtongoew'e nĩ Mark Glenn. Right? Call it one extra. And extremely happy here to see this long-term partnership between Safaricom and Rhino Ark and Rhino Charge being continued and actually being strengthened. As of today, we have already received 212 million shillings from Safaricom in support of the conservation work that we are doing, and this is not mentioning those amounts that are being committed but not yet received at Rhino Ark. So today has been an exciting day for us. It's an opportunity for us to continue on with the partnership that we've had for the past 2 years with the Rhino Charge, and a partnership that extends beyond that with the Rhino Ark Charitable Trust, with the sole purpose of conserving our environment. So the Rhino Charge, as many of you may be aware, is a charge that takes drivers in a race against nature itself, be trying to beat time to get to a particular spot within the shortest time possible. So this sponsorship is an extension of our purpose journey. As many of you may know, that our purpose is to transform lives, and it's our firm belief that it is our responsibility, along with other members of our community, to take care of our environment and to conserve it also for the future generations to come. So the cars, like every charger, everybody's waiting for the last minute to get everything buttoned up. So everybody's busy getting their cars ready. Hopefully mine will be ready by this weekend. And we did some testing last weekend. It all ran well. So we should be ready by this weekend. We're a bit troubled by the advisories we're receiving from the organizers, warning us about the terrain and telling us about how bad the roads are. So we're a bit worried about how difficult it may be this year. Saa 4:13 mũthya wa vilingi wa maũvoo. Twĩna mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndekũlwa nĩ nguthu nene ya andĩki ma maũvoo ala mombanie na kũĩkĩĩthya kana o vilingi nĩwakũkĩa kwa nzĩa ya kwaĩla, na angĩ ala me vaa studio, ndiũlwa nĩ mũndũ wa play out, ndiũlwa nĩ director, ndiũlwa na ala ma kamera, na angĩ aingĩ. Ona ndekũlwa nĩ ũla wa kũete vilingi kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Sharon Ndinda nĩwaũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.